Tempu udan, mota mós soe tibar sempre fó ameasa ba komunidade nia uma. Bainhira udan boot, komunidade ne'ebé hela iha aldeia Mosoi, suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, preokupa, tanba kada tinan sira-nia hela fatin sempre hetan ameasa husi mota refere. Tanba ne'e, xefe aldeia Mosoi husu governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu harii urjente moru protesaun iha mota refere, nune'e bele salva komunidade nia uma, tanba bainhira tempu udan, komunidade ne'ebé hela besik mota sempre sai vítima ba inundasaun. Lae, maibé parte kraik mak lori ona uma ida. Iha dia 4 ne'e, tukat dia 4 de abril. Uluk ki'ik, uluk la to'o, uluk ki'ik hetan ona ba de'it. Dala ruma maun ohin potu ona gambar sira leten ba, ita haree uluk ne'e kloot. Sira ba tun-tun ba ne'e, ne'e luan. Ita haree ameasa. Ameasa maka'as. Aat liu iha kraik leten ba, dala ruma penahan ida tohar leten ba. Liga ba bronze ida iha leten, maun dala ruma iha tunas ba mak haree. To'o penahan ne'e tohar. Hanesan autoridade lokál, ami sei sujere ba governu, ida-ne'e karik ema ruma ba hatama nia bioki karik, tenke estuda para haree di'ak, tenke normaliza dala ruma. Agora dala ruma udan-been sei naruk to. Se normaliza ka la tau ponte, ka la tau penahan ruma kan, ida-ne'e dala ruma bele evita mós, bele afeta mós komunidade sira. Dala ruma sira la kmatek, tempu udan ne'e kalan. Entaun sira la kmatek. Ó tenke hadeer atu nune'e bele asegura nia saan sira. Iha sorin ne'e mós iha, tun to'o kraik, iha kraik ne'e ba barak mak afeta ne'e, ita haree dala ruma uma rabat hela ne'e mós, uma besik dala ruma, mota mak uma, iha parte kraik ne'e. So, iha ne'e mak ita haree, nia ameasa mós paling iha parte ida-ne'e. Mós iha kraik ne'e ruma balu rabat. Daudaun ne'e, populasaun iha aldeia Halidolar, suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, hamutuk 1000 resin no uma-kain 400 resin. Ekipa kobertura, GMN.